Niezależnie od tego, gdzie mieszkasz, kim jesteś i co robisz, rok 2020 na zawsze pozostanie w Twojej pamięci. Był to rok jak żaden inny w naszym życiu. Zabieram Was dzisiaj na przepięknie udekorowane świątecznie Hudson Yards na Manhattanie i opowiem Wam, co wydarzyło się w Ameryce w 2020 roku. Zapraszam Was na odcinek podsumowujący ten niepowtarzalny rok w Ameryce. Polka w Ameryce. Ten rok rozpoczął się niestety od tragedii, mianowicie od wypadku helikoptera w Kalifornii, w którym zginęło 9 osób, w tym Kobe Bryant ze swoją córką. Wstrząsnęło to całą Ameryką i nie tylko. Pod koniec stycznia prezydent Donald Trump ustanowił White House Coronavirus Task Force, czyli specjalny komitet, który miał za zadanie walczyć z koronawirusem w Stanach Zjednoczonych. Na czele Task Force stanął Mike Pence, wiceprezydent kraju. Pod koniec stycznia podpisana została również nowa umowa wymiany handlowej USMCA, United States-Mexico-Canada Agreement. Oscara w kategorii najlepszy film roku dostaje koreański Pasożyt. Ja na początku byłam sceptycznie nastawiona do koreańskiego filmu, natomiast obejrzałam go już 3 razy. I myślę, że można to nazwać ironią losu, że akurat w 2020 wygrywa film, w którym, nie zdradzając za bardzo fabuły, powiedzmy, ktoś jest uwięziony w domu. Jak już mowa o filmach, to w lutym również sąd uznał Harvey'a Weinsteina, czyli producenta filmowego hollywoodzkiego, winnego gwałtu. W marcu natomiast zostaje on skazany na 23 lata więzienia. W ten sam dzień, w którym Światowa Organizacja Zdrowia uznała COVID-19 jako pandemię, Donald Trump wprowadził ban na przyloty z Europy. W połowie kwietnia Stany Zjednoczone zaprzestają finansowanie Światowej Organizacji Zdrowia i rozpoczyna się planowanie wyjścia z tej organizacji. W ciągu jednego miesiąca 22 miliony Amerykanów złożyło wniosek o bezrobocie i była to największa liczba bezrobotnych od czasów Wielkiej Depresji. W połowie miesiąca bezrobocie w kraju wyniosło prawie 15%. Stany Zjednoczone zostają zaatakowane przez tak zwane azjatyckie szerszenie, które zagrażają nie tylko ludności Ameryki, ale również lokalnym amerykańskim pszczołom. Dwudziestego 25 maja w Minneapolis policjant Derek Chauvin klęka na szyi, na ciele George'a Floyda, czarnoskórego mężczyzny, który w wyniku tej sytuacji umiera. Wideo z tej sytuacji, która trwała prawie 9 minut, stało się jednym z najbardziej popularnych nagrań 2020 roku. W kolejnych dniach rozpoczynają się protesty w Minneapolis związane ze śmiercią George'a Floyda. Obywatele zaczynają ubiegać się o osądzenie owych policjantów, którzy brali udział w tej sytuacji,
o morderstwo. W tym samym czasie jeden z postów na Twitterze Donalda Trumpa zostaje po raz pierwszy oznaczony jako nieprawdziwy, łącznie z linkiem, który ma prowadzić do rzetelnych, sprawdzonych, prawdziwych informacji. Rozpoczynają się protesty w całym kraju i organizacja BLM zyskuje na znaczeniu. SpaceX Dragon 2 wyrusza w kosmos jako pierwszy statek kosmiczny z załogą od 2011 roku. New York Times publikuje artykuł, w którym zdradza, iż talibowie byli opłacani przez Rosjanów, zostawały wypłacane im nagrody za zabójstwa amerykańskich żołnierzy w Afganistanie. Zostaje aresztowana Ghislaine Maxwell, która była współpracowniczką Jeffrey'a Epsteina, a która ukrywała się od lipca 2019 roku. Raper Kanye West ogłasza swoją kandydaturę na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Joe Biden wybiera Kamalę Harris na swojego wiceprezydenta. Wychodzą na wierzch plany nowego zarządcy poczty na usunięcie setek maszyn sortujących z wielu placówek poczty przed wyborami prezydenckimi. Prezydent Trump również zapowiada, że ograniczy finansowanie poczty. Apple zostaje pierwszą amerykańską firmą, której wartość szacowana jest na ponad 2 kwintyliony dolarów. Po angielsku $2 trillion. Podczas protestów w Kenosha, Wisconsin, 17-latek Kyle Rittenhouse zabija 2 osoby. Staje się to pretekstem do większej ilości protestów, a także do silniejszych podziałów między stroną republikańską a demokratyczną. Jeff Bezos z Amazonu staje się pierwszą osobą w historii, której wartość netto przekroczyła $200 miliardów. Kalifornia pobija nowy rekord, mianowicie ponad 2000 akrów spłonęło w dzikich pożarach. W związku z tymi pożarami również 10% populacji Oregonu musiało zostawić swoje domostwa i uciekać, ratując swoje życie. Na 1,5 miesiąca przed wyborami prezydenckimi umiera sędzia Ruth Bader Ginsburg, zostawiając tym samym wolne miejsce w Sądzie Najwyższym. Na jej miejsce zostaje powołana przez prezydenta Donalda Trumpa sędzia Amy Coney Barrett, republikanka. New York Times publikuje artykuł z długo ukrywanymi podatkami Donalda Trumpa, z których wynika, iż w ostatnich latach prezydent Donald Trump zapłacił $750 w podatkach za 2016 i 2017, ma $421 milionów długu oraz odpisał od swoich podatków $70 000 za fryzjera. Dług narodowy Stanów Zjednoczonych po raz pierwszy przekroczył 27 kwintylionów dolarów, po angielsku $27 trillion. Koronawirus w Waszyngtonie. Wśród osób, które zachorowały, znajduje się prezydent Donald Trump. Na początku miesiąca odbywają się wybory prezydenckie. Amerykanie wybierają pomiędzy Donaldem Trumpem a Joe Bidenem. Stany formalnie wychodzą z międzynarodowej umowy w sprawie klimatu z Paryża.
Joe Biden wygrywa wybory prezydenckie i tym samym Kamala Harris staje się pierwszą osobą czarnoskórą i pierwszą kobietą na pozycji wiceprezydenta. Ponadto Elon Musk wyprzedza Billa Gatesa i tym samym staje się drugą najbogatszą osobą na świecie, zaraz po Jeffie Bezosie z Amazona. No i doszliśmy do grudnia. W grudniu dzienna liczba śmierci wywołanych COVID-19 przekroczyła 3000. Jest to więcej niż umarło w World Trade Center czy Pearl Harbor. W tym momencie Stany Zjednoczone zbliżają się do 350 000 śmierci wywołanych koronawirusem. Stany Zjednoczone od początku pandemii znajdują się na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o ilość śmiertelnych przypadków. Stany Zjednoczone zatwierdziły szczepionki Pfizera i Moderny. Życzę wszystkim udanego 2021. Dziękuję bardzo za zostanie ze mną do końca odcinka. Jak widać, był to dość dziwny rok i cieszę się, że mamy go już za sobą. Pozdrawiam serdecznie z Nowego Jorku i zapraszam na Hudson Yards. Jest przepięknie, widziałam to miejsce po raz pierwszy, ale na pewno tutaj wrócę. Dziękuję Ci bardzo, że jesteś. Pa!